sa akong manghod nga si Jerome o iyang pamilya, ni Chumayong o ang tibuok pamilya, o sa mga kaabag niya sa panubo. Hinaot ka nga imo pang matagan o sobrang grasya aron maka sustener sa ilang pagpanginabuhi. Salamat Ginoo sa imuang maayong panglawas na ihatag kanila. Hinaot unta sa tibuok tuig ug sumaabot ng mga tuig. Tagaan pa sila o mga hinsog nga panglawas para makasugakod sa ilang pagpanginabuhi. Lord, bless the food that we are going to partake, and bless also the hands to prepare this food. May this food